2023 Bidhan Sabha no bwskango toniwi phan phunugwi tongo Tipra Motha, Greater Tipraland sanmungno bwskango toniwi Sonamura bwkhakste phainai thani khorokbani kaisa bodol deputation rilaikha. Bwkhakste pha Maniklal Das haphangni samungo pailaiya wngwi tongma bai DCM Gopal Das ni thani yaphar bukha. ADC manmani sal, chwng mwthangjaknani sal, o salo chini mwthangjaknani no sajago. Tei chwng bubagrani dagimung bai tini sara haste gwnang khaino memorandum rijagwi tongo. O memorandum hwnkha hwnkhe chini Greater Tipraland ni single demand no twi chwng tabuk rijagwi tongo. Bo SDM no tini, omo hwnkhe Bishalgarh SDM, omo chwng o jaga o tini ruguthum khe memorandum yapharkha. Bwswk borok bangkha nongno tini borok rok bangma nukha bwswk rok phaikha? 1500. 1500 rok bangkha. 2500. Bahai rok tamo wnglaikha nongni success jangkha nong uansukma? Accept khaikha chini SDM sahab, accept khaikha. Hingke chwng tabuk omo rwbai khe hingke chwng kwchang kwchang kheno thangbai jotono jani hambai. Nini mung kha? Anjali Debbarma. Media rok. Tini o bises khe tini 23 August 2022 sal, obo chini swsasito jela porishod manmani sal. Tini prai 38 bosor wngwi tongo. Chini je jela porishod chwng ADC je chwng manmani. Chini proyato chini Indira Gandhi, bo chini Tiprasa rokno salsa o dopha rok borok hoi thanai bo kaisa aboni hwnkhe nukmani bisingtwi bo rwi kwlangmani. Aboni bagwi belai kheno chwng tini o sal no chwng palai mano belai kheno tongthogo. Tamoni khe oro belai kheno chwng kaisa kha thangma kok hinwi mano. Chwng sal lai thani chwng 75 ba tamo 76 years chwng je India je Bharat borso sadin mamani. Kintu chwngno tabukbo chini ha-o chwng oro tamo thani Bhumi Putra hwnwi hwnphano chwng oro chini kungthai bara chwng 19 ta dopha tongnai rok takmano chwng phiyokjak ya hai wngwi tongo. Aboni bagwi chwng tini bises khe chini bubagrani netrite chwng tini o chini Greater Tipraland ni demand abono twi chwng tini o oro je SDM, Bishalgarh SDM office o chwng kaisa chwng memorandum chwng submit khlai laikha. Obo oboni through te sara Tripura o tini o 23 August o salo bises khe chini ADC manmani sal wngwi nai. Omo hai khe chini bubagra dagimani bisingtwi obo hai khe chwng jotono joto sub division omo hai khe SDM office o chwng memorandum submit khlai laikha. Obo borok Rajyapal no rohornai through SDM through te omo hai khe borok bo chini bubagra song borok teisa Rajyapal thani o je joto memorandum rohorjakmani obo soi khe borok aro teisa borok bo submit khlai lainai. Obono chini tabuk nangwi tongo chini bises khe kungthai bara chini 19 dopha je chini dopha rok thaiching ansai swnga sai thanai chini district president Churilam ni chini takhuk bising sai thangkha chwng twi poito manangya hwnwi ao. Kubuni ta kwbangma jaga chwng naikhangkha chini pahar onchologo tabuk current le duriyar kok twi no manangya omo hai tongo. Abono ang sana muchungkha omo hai khe ADC o kwbangma omo hai khe tamo sanai si mane 64 crore obo hai khe ADC area o twi kaham khana hwnwi nai sanction wngjak rang memo wng mane abo hai okorok sanction copy rok ang nukjak, ang khoroksa chakri khai tongmani ba sai mano. Kintu abo hai nam matro ma hai khe sanction khe rohor hai hai state government kiphilwi rohorwi nai o samung rok tangjak yangma bai. Amo khe chwng Greater Tipraland chini bubagra ni netrite chwng separate statehood chwng nangwi tongo. Aboni bagwi no chini o demand chwng dakti khlai chini o je separate state obo santhani o demand khai tini chwng kuno dophani, kuno dophani, kuno Bangali dopha somproday wngthung, kuno somproday chwngni birudhi ya, kuno dhormoni birudhi ya. Aboni bagwi Tripura hao chwng kaisa oro buini hao chwng nugo jemon nokho Pondicherry matro 4132 borgo kilometer se borok separate state mano hwnkhe kwbangma borok ta oroni Tamil Nadu, Tamil Nadu, Tamil Nadu hwnkhe Kerala, hwnkhe tei kaisa Andhra Pradesh, amo hai tinta state naharwi se Pondicherry kaisa statehood manwi tongo. Phalainai nangkha, bo salno rwksai norok tini oro phalaikha. Tini chwng oro phalaimani wngkha hwnkhe tini o chwng Mohamanyo Rajyapal ni thani kaisa memorandum, chini kaisa dabi no, Greater Tipraland. Obo wngkha hwnkhe tini ni sal kaisa muitu khlaijaknai sal wngkha hwnkhe tini bai khe 27 bosor swkang 1984 sano 23 August o Tripura o Songbidhan Songsodhon khlaiwi Sixth Schedule chalu khlaikha. Kintu phiya bo Sixth Schedule ni jeta rule bai chwng Tiprasa rok o hao je Bharat ni nagorik hai khe thangwi tongnani bagwi a je tamnai a prosason ni phan kwrwi. Aboni bagwi chwng tini baddo wngkha. Mane separate state means ek Tripura khe dui Tripura khlaiwi, jemon o Tripura o je shanti, sompriti, unnoyon abo permanent khainani bagwi. Abo bo chini obab wngwi tongkho. Karon tamni hwnmale onekei je uansugo omo kuno jati gustini birudhe hwnwi, kintu omo kuno jati gustini birudhe, omo wngkha Chwng India ni citizen hisabo, India ni citizen wngwi thangwi tongnani bagwi chini jeta odhikar no chwng sanmani se, abo odhikar ni jeta kaisa mari se. Nongni dabi tini rwmani yada yachakjakha? Chini dabi additional SDM yachakha, bo through thana ni bisingwi no bo chini borom gwnang Mohamanyo Rajyopal ni thani rohornai, ebong kha khaio chini o je dabi, abo noitik dabi, aboni bagwi jorani bisingo chwng chini dabi no mannai, ebong khe chwng kha khaio je tabukni bortoman poristiti, abo ek somoyo je tamnai uanama sijak tongphano, abono chwng overcome khai mannai. Tamni hinmale oro kok satai klaio, jeta tabukni administration bai khe 73 bosor, 73 years wngkha, chwng tabuk mai phatingni machanalo thwi tongradi. Chwng tabuk bo twi se thik mote khe ma nungya kho. Aboni bagwi 73 bosoro twi se ma nungya wngkha kai chwng bahai khe mane tamni mai phatingni chanani chini bebosta nai. Aboni bagwi o prosason bai chwng ya, aboni bagwi alternative separate administration chara chwng tai o hao, o hani bwsa khe thangwi tongwi manliya. Aboni bagwino omoni chini kaisa demand, chini kwbangma demand kwrwi Greater Tipraland means a separate state, separate administration. মুলুক কারা কারা রয়েছেন? আমরা প্রতিনিধি আমাদের মধ্যে আছেন, আমরা তিনটা ব্লকের প্রতিনিধি আমাদের এখানে উপস্থিত আছেন, মফস্বল ব্লক, উত্তমপুর ব্লক আর বক্সনগর ব্লক। আর আমাদের ব্লক, প্রত্যেকটা ব্লকের প্রতিনিধিরা যেমন ব্লক প্রেসিডেন্ট আর আমাদের সেন্ট্রাল কমিটির সেক্রেটারিস, আমাদের যুব কমিটির, ইউথ কমিটির রিপ্রেজেন্টেটিভসরা আছেন। কয়েকজনের নাম যদি বলতেন। যেমন অমিয় দোয়েল নুয়াটিয়া, তারপরে আশিস দেববর্মা, রঞ্জিত মলসম, আর পরেশমণি ত্রিপুরা, আর আমি রয়েছি রকি মুরাসিং, আর আমার সাথে রয়েছেন ব্লক প্রেসিডেন্ট বীরভদ্র দেববর্মা। দাবি সেটা হচ্ছে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, সেটাই আমরা আজকে এনেছি বা প্রডিউস করেছি। গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড বলতে কিন্তু আলাদা রাজ্য না, কোনো আলাদা ফেসিলিটি, কি বোঝাতে চাচ্ছেন? গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, আমরা এর আগে অনেকবারই সংবাদ মাধ্যমে আর অনেক আমাদের নেতৃত্ববৃন্দ আমাদের দাবি কী এবং আমাদের দাবির মধ্যে কী কী আওতায় আমাদের দাবি আছে আর সংবিধানের কোন আওতায় সেটাও আছে, সব কিছু আমাদের আগেই সবার কাছেই বারবার তুলে দেওয়া হয়েছে। তো আজকে আলাদাভাবে আর বলার দরকার বলে মনে করি না। গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড বাদে আর কোনো দাবি ছিল কি আপনাদের? না, আজকে একই দাবি আমাদের, সেটা আমরা সেটাই দিয়েছি। আর এর সাথে আর অন্য কোনো দাবি আজকের জন্য আমরা দিইনি। Tabo ADC area hwnwi to 7132 borok bini jaga tongo. Chini to kwbangma jaga. Chwng tangwi chwng Greater Tipraland ma yangnai. Baksa omo hai khe sai tongmo belai ang dukho nango. Amo bagwi chwng sei Greater Tipraland demand. Aboni bagwi chwng tini sara Tripura o obo hai khe memorandum laikha. O memorandum bisingo wngkha chwng Greater Tipraland obo chwng je mana nangnai. Omo hai khe chwng Rajyopal aro sogwinya, Rajyopal omo hai khe chini India Constitution jeta dui ba tin dara tongmani, aboni bisingtwi chwng jesa phano chwng adai khaina nangnai, aboni bagwi chwng thansa tongna nangnai. Thansani abo nongni media ni bisingtwi kobongna muchungo chini 19 dopha chini kungthai bara rokno chwng thansa wngwi chini je o je bwskang 2023 chini je chini bubagra last fight himani obono chwng success khlai nangnai hinwi aswkno sawi tini o kok kwcharmung orono ani kisa kok samung mwthaka. Hambai jotono. Chwng tini o jaga o deputation ni karon hwnkhe chini o jaga o chini chongjak chini protinidhi chini tongo central ni secretary Da Rocky YTF ni, hwnkhe yang tongo chini Da Ashish YTF ni, hwnkhe haini hai o jaga sopaijak chini vice president central ni YTF ni wngwi Ranjit Molsom, hwnkhe oboni yang haini hai tongo chini Uttarpur block ni president Paresh Mani Tripura, Jonsur block ni president Rajendra Tripura, hwnkhe ang khud tongo Boxanagar ni block president. Bai, chwng tini oro Charilam kendroni wngwi chini memorandum chini SDM no, chini SDM sir no, chini Greater Tipraland ni bagwi kaisa memorandum oro joma rina phaikha. Obo belai no successful wngkha. Hwnkhe chini borok rokni bagwi belai no khatungma, chwng je khatungwi tongmani, a khatungma chwng belai kheno a samungno process khai talangmani abo success no chwng tini oro yachakjakha. Hwnkhe aboni bagwino chwng bubagrani kok sarmung, kok saharmung bai chwng oro tini kuthum laijak chini oro joto buma bodol wngthung, YTF wngthung, TWF wngthung jotono. hwnkhe chini Greater Tipraland nango chwng, chini separate state. Tei oboni yagulo tini chini ADC manmani sal, chini foundation day, o salno rwgwi chwng tini o Sonamura o chwng SDM thani deputation rwkha. Obono rwgwi chini manthai sukthai chwng nango, jesa khebo chwng nango, chini manthai no chwng je khebo manna nangnai, hinkhe obono sagwino chini tini o movement hai khe ba deputation oro rwjago, chini SDM thani o chwng belai respect kaham mankha, respect kaham mankha, omo hai kheno chwng tabuk chini padan twrwk twrwk khe chwng tabuk chini Greater Tipraland bai samung chwng kaham khaina bagwi asa sawi hambai. Actually, আজকের যে আমরা দাবি প্রডিউস করেছি আমাদের এসডিএম সাহেবের কাছে। তো আজকের দাবিটা আমরা, আমাদের পার্টির যে মূল দাবি, সেটা হচ্ছে গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড। তো সেই দাবির মেমোরেন্ডাম আমরা আজকে প্রডিউস করেছি। আর আজকে TTAADC foundation day, 23rd August. এই আজকের এই দিনে foundation day, TTAADC foundation ডের উপলক্ষেই আমরা আমাদের দাবি সনদটা এসডিএম সাহেবের কাছে আমরা প্রডিউস করেছি।